Hello, hello, nan dam hna maw? Kan Religious and Political Voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan cu keimah nih ka lung ummi te Pathian bia kong i ruah tuah hna usih tiah hika hin kan van sawm hna i atu lio cu kan theih bantuk in Siavan ram uk nih zahan ah video a chimmi kha nan rak zoh cio lai. I mah kong kha tuzan ah chim kai timhmi si loin an kan cawnpiaknak chungah nawlngeih nun timi kong te kha tuzan ah hin tlawmpal te sharing van tuah kan duhmi hna a um. Mah cucu an kan cawnpiakmi chung he khan pehpar in khan a luan ciami an kan rak cawnpiakmi nawlngeih nun ti an kan rak cawnpiak i mah lio ah cun a van kan cawnpiakmi pawl kha tuchun ah khan ka van tarmi kha a um. Le an ṭha ngaingai hna. Le Siavan ram uk nih kha bantuk pawl a chimmi pawl kha ka van zoh le ka ruah ka ruah tikah zei he dah ka lung ah a van chuak le ka van lawhter ti si ahcun kan Baibal ca chungah Solomon te pawl nih zei kan ti lai, Solomon te pawl cun siangpahrang David te pawl nih Pathian an thangṭhatnak ah bia an chimmi te pawl fimnak bia khi pawl an chimmi pawl Baibal caah ai van cang i kan relmi bantuk in khin hi nawlngeihnak nun an kan cawnpiakmi khi ka rel ka van ruah tikah khin mah hihi Paul te pawl nih ca an ṭial i Baibal ah ai can bantuk in hin hlan lio chan rak siseh law a chim a relmi pawl he Baibal caah hin ai cang khomi dirhmun tluk pei a si hi timi khi ka thinlung ah khin a ka rak ruahter bal. Le mah khan um le a chimmi pawl kha kai chinchiahmi pawl kha ka van ṭial ṭhan. Le mah cucu atu chun ah khan ka van thlah i kha chung te khan ka uar ngaimi tampi ummi lakah pakhat pahnih te van langhter ta ka van duhmi cu hawi hngah pah can ah pianthar motor mawngh ti tikah hin zei kan ti lai, kan mawngh thiam hlan ah kan cawn hmasat a herh a ti. Kan thiam hnu zongah law kan hngalh a hau, traffic law kan hngalh a hau a ti le mah khakha ka uar kho tuk. Zeiruangah ti cun nihin Chin miphun zumtu kan sinak ah piangthar kan timi hna nih an pianthar tikah zeidah Baibal a principle a duhnak tak a si timi hngal loin piangthar ti ai pat in khan duhning paoh in biachim rel, caan hman, pulpit cung zongah time, respect um loin caan hman ti bantuk, kha bantuk law zulh ding hngami zulh awk hngal loin um le khai kha Laimi kha kan hmang. Le cucaah cun a chimmi kha ka lung ah a tap ngaingai, a caam ngaingai. Cun pakhat a van chimmi ka uar tuk hoimi cu Miziaṭha hna hi an ral a chia tinak zawn khi ka uar ngai. Miziaṭha hna hi an ral a chia i nawlngeihnak a ngeimi pawl khi an ral a ṭha ti i cu hlan zongah keimah zong nih ka rak chim bal. Miziaṭha hi cu thil pakhatkhat a zici taktakmi phisin ding um tikah cu bantuk ahcun hmai an nawr ngam lo zia mah khakha ca kan rak relmi chungin ka rak chim balmi a um. Cucaah cun positive thinking timi le negative thinking timi le realistic timi kong ka rak chim lio mah cucu ka rak chimmi a si. Negative zong hi a ṭhatnak a um ve, a chia thlu lo. Positive in thil zong kha a dik lomi pi kha a diknak rumro in hmuh peng zong kha a ṭha lo. Cucaah cun minung nih kan cuanh hnga dingmi cu zeidah reality a si timi in khin thil cuanh hi a ṭha cem. A palhmi kha a palh, a dikmi kha a dik tiin khan reality view in khan thinking in khan thil hi kan cuanh ah hin a hmaan cemmi a si timi ka rak chim. Cu lio ah positive thinking timi hi a ṭha tukmi nun a si. Minun ziaṭha pawl nih an i nunpi deuhmi a si kan ti lai cu. Asinain kha bantuk kha an zia ṭhat tikah an pawngkam ah thil pakhat khat thil ṭhalo maw a um tikah kha thil kha an pah ngam lo, an chimrel ngam lo. Cu tikah thil sual timi hi a chung tein ai sem i a karh chin lengmang i a hnu ah mei nganpi ah khin ai cang tawn. Kha bantuk khan vawleicung thil khi a kal i kha chimmi lakah khan mah pahnih te kha keimah zong nih vei ka kalpi tawnmi, ka chimrel tawnmi ka policy bantuk a si, ka van uar ngai. Cu khua cun pennak kong he a chim tawnmi a si. Le pennak kong hi chim tawnmi si le pennak kong hi kei zong ka uar ngai i thawngṭha ka chim ah hin pennak kong hi ka chim pah lengmang. Zei ruangah ti ahcun leadership he hin tahchunh in ka chim tawn. Matthai a ngan 28 chungah khin Seek first the kingdom of God and his righteousness timi khi a pennak khi kawl hmasat cun a dinfelnak ti khi a si. A pennak kan ti tikah vawlei pennak kan ti a si ahcun Khrihfabu a si zongah vawlei lei i hruainak a si zongah Pathian pennak timi te khi kan nunnak ah a um lo i kan i nunpi lo a si ahcun kha bantuk nih khan thlachiat ruahnak an kan neihter ti lo. I cu tikah a duhning paoh in thil siseh timi khuaruahnak in kar kan hlan tikah Khrihfabu te pawl hna zongah buainak a chuak. Ram le miphun community i hruainak zongah cu bantuk in aw ka nunnak hin Pathian nih ka pen seh timi pennak nun kan neih lo tikah cu bantuk cu a chuak. Cucaah cun Khrihfabu kan hruai tik zongah khin ka ti tawnmi cu Khrihfabu kan hruai tik zongah Pathian nih ka pennak kawl hmasat a ti bantukin Khrihfabu kan va hruai tik kan va pen hna tikah hruaitu kan si tikah kanmah duhning taktak lawng in minung duhnak taktak lawng in si loin Pathian nih zeitindah an kan cawnpiak timi pennak he khin kan pen a si ahcun zeizong thil vialte hi ai rem deuh ko lai timi khi ka tlaihtleng a si ve. Cucu kai nunpi mi a si ve. Cucaah tuzaan caan ah hin van chim ka duhmi cu Siavan Ramuk nih a chimmi kha zei kan ti lai reaction tuah le amah i a chimmi kha chim kai timhmi kha si loin nizaan a chimmi kong he pehpar in cun a video zong kha thlah kai tim lo. Tutan ah chim ka duhmi cu nawl ngai lomi Pathian pennak chungah an lut kho lai maw ti hi ka tlangtar a si. I Siavan ram uk nih khan an lut kho lai lo a ti. Le hika zawn ah hin ruah ding kha tampi a um. Zei ruangah ti si ahcun cheukhat evangelist le cheukhat thawngṭha chimtu hna nih hin sualnak zu le kuak te pawl hna kan van zuk le Pathian nawl kan ngaih lo cun hell ah nan tla lai a ti colhmi hna kha an um. False teaching ti bantuk kha an um. Cucaah cun Siavan ram uk nih hi nawl ngai lomi a timi te hi zeidah a si sat timi te khi theih ka rak duh ngai ve. Cucaah cun atu zan i ka van chimmi hi ka van chim hnga dingmi hi Pathian pennak phun hnih timi a si lai i cu chungah cun nun lio before death and thih hnu after life timi kong kha a van si lai. Mah cucu ka van ṭhen lai i cu ka van ṭhen tik ahcun Khrihfa kan ti tikah khan khi Lutheran zong, Orthodox zong, Seven Day zong, Sabbath, Baptist, Evangelist, Protestant ti bantuk in kan um caah khan tutan ka chimmi hi cu cu hlan tein Bible kha research hi kong he hin ka rak tuah ka rak tuah le note ṭha tein ka rak lak i ka tuahmi kha a si caah khan ka rak tuah ciami si caah khan khataning te khan ka van chim lai. I atu hi cu biahmai ṭhi ah khan ka van chim tami kha a si i le ka van chim duhmi cu Siavan ram uk kha an kan rak cawnpiak lio ah nawlngaihnak an kan cawnpiak le rak ṭha ngai. Le asinain kai fian lomi cu anih zong nih khan ke zu le kuak te pawl zei lomi cu hell ah nan tla lai ti kha a chim lo na ti khan nawl ngai lomi timi chung ah khan zu le kuak ti bantuk Laimi nih kan tuahmi sualnak an kan chim cun kha bantuk kha ai tel tikah mah hihi zei bantuk te khi dah a ri le a hliah caang a si timi te khi hal ka rak duh. Hal ka rak duh i kan Khrihfabu ah cawnpiaknak an kan rak ngeih lio seh a caan kha ai tet tuk te khan ka hal lo i a hnu ah khan vei interview tu in biaruahnak kan ngei kho lai maw ka ti le a ṭha ko kan ngei lai a ka ti i mah khan question kha ka kuat. Question kha ka kuat le kha lio ah khan kha issue le a dang issue pakhat um. Cu khawh cun atu lio kha lio tan i Bible le zei kan ti lai YouTube ka rak zoh deuhmi atu i Muslim ahcun The Lion an timi Ahmed Ahmed Didas khi Muslim ahcun vei a mak cemmi vawleicung ramkip ah a kal i Khrihfa paoh debate a tuahtu pa khi. Khi pa a video khi tam ngaite ka zoh le kha tikah khan ka lung ah ummi cu cauk a ṭialmi pawl zong kha debate a tuahnak ah khan a cawngia pah lengmang i a cauk pahnih ka cawk. A cauk pahnih ka cawk i Bible ai kalhmi pawl mah pawl kha a khawmhsuatmi pawl kha an si. Le cu khawh cun kha lio tan ah khan Bible hi Pathian bia a si maw timi kong he pehpar in khan cauk pakhat ka cawk le kha pathum kha ka cawk. Kha anih nih khan Bible hi Pathian bia a si lo timi kha Ahmed nih khan Khrihfa pawl kha a challenge pengmi hna kha si. Mah ruangah cun hika hin pakhat deuh cu 10 100 Reasons to Believe the Bible is the Word of God timi hi mah zong he cawk le ka rak study. Mah lio ahcun Siavan ram uk kha an kan tlawn lio he khan ai tong ngelcel. Cucaah cun bia kan ruah lai ka ti i natein mah khakha bia ka hal duhmi kha keimah nih ka ruahnak ahcun interview ka tuahmi hna lakah hin a thuk cemmi question a si tiah ka ruah. A ruang cu Laimi bia kan i halmi, Bible kan i halmi, debate tuahmi te pawl nak cu a chung um sawsawhmi pawl kha an si i natein kha ka hal hngami ka hal dingmi kha cu a cauk pahnih lakah vei a biapi cem biapi cem timi khan ka lakmi kha an si. Bible ai kalh timi zong kha vei 50 reng lo lakah khan pahra te khi ka lak. Mah kha si. Kha tikah khan a ka timi cu ka question kha a zoh tikah khan a mah hi cu kan let kho lai lo a ka ti. Mah na question hi cu scholar pawl nih leh hnga dingmi a si. Cucaah cun vei kan let kho lai lo a ka ti le a cuti si ahcun a poi lo ka hei ti le biaruah lo khan kan um ṭhan. Le mah cucu a hnu ah khan Reverend Dr. Stephen Hre Kio he khan biaruahnak kan neihmi kha si. Mah kha ka YouTube le ka page ah a um ko lai. Le kha hnu zongah khan biaruahnak kha ka sawm ṭhan i Kawlram kong ti bantuk, US politic kong ti bantuk zong kha tluang tein kan i ruah ko. Le atu tan ah hin ka van chim duhmi cu nizan nai tan ah khan biahaltu pa nih hin bia cu hal ding si ko, kan theih lomi cu hal ding si ko Bible ca cu. Hitin kan i hal tawnmi kha si ko e. Asinatein biahaltu pa nih a hal ning dan hi ka ruah lengmang tikah bianek deuh le rap foih ding deuh phunphai in khin hal dawh kha a si. Mah khakha a tlaih cang tikah khan a in khawh lo bia tu kha a si men lai dah ka ti. Le kha kong kha cu kan chim ti lai lo. Le khakha kha atu zan ah ka van chim duhmi cu hi nawlngeihnak timi le sualnak timi cun nun lio Pathian pennak timi kong he ka van highlight duh i Zeiruangah ticun nihin ni cawnpiaktu kan pastor le zong nih an chim lengmang mi cu Pathian pennak timi hi vawlei lawngah a si ti bantuk, vancung ah a si ti bantuk kha an chim, an cawhpolh. Cucaah cun mah cucu ka van chim duhnak pakhat a si. Cu khawh cun mah hi Khrihfabu biaknak dang ciocio zong kha kan biaknak nih khan kan hmuh ning kha ai rak lo cio lo. Cucaah cun kanmah Baptist lawng in hitihin kan view ning a si timi kha van chim ah khan cun a tlamtling lai lo caah khan hika hin slide show in hin ka van hmuhsak la le mah hihi keimah nih mah hihi Bible hi aw pennak timi kong ah hitihin pe a si hi sualnak timi kong ah Pathian nih a ngaihthiammi le a ngaihthiam lomi hi tin pe a si hi timi ka hmuh ning cu khawh cun atu i Piatana a simi nawlngeihnak timi te hi Paul nih a telhmi kong te kha van chim ka duh. A ruang cu hi sualnak vialte Paul nih a chimmi Baibal cang ah a chimmi vialte sualnak vialte nu le nu sualnak, pa le pa sualnak ti bantuk zudin ti te pawl kong vialte kha Paul nih a donghnak ah conclusion a tuahmi cu nawlngeih lonak in a chiahmi kha a si. Nawlngeih lo ti in a chiahmi kha si. Mah tete pawl cu tlawmpal te Bible reference he khan tutan ah hin van langhter ve ka duh i kei hi pastor zong ka si lo, evangelist zong ka si lo le asinatein kha bantuk kha zeidah Bible a si ah ram ramkhel le a si zongah zeidah a ningcang tein thil a kal timi te khi keimah i ka interest mi khi a si. Le nizan nai tan ah thawngṭha bia pakhat ka ngeihmi cu The Image of God timi hi zeidah a si timi biahalnak a um i cu chungah a lettu nu nih a lehmi cu dih ka van chim ta lai hika hin. The Image of God timi hi zei he dah ai lawh timi tahchunhnak a van langhtermi hi a ṭha tuk hringhran. Kuthruk hi an tuah i asinain kuthruk cu kut pungsan te a si ko. Asinain kha kuthruk kha kan kut kan hruk lo a si ahcun a khoh lo, hman awk zong a ṭha lo. Cu ve bantukin kannih zong hi Pathian nih an kan ser tikah hin Kan chungah Pathian a um lo a si ahcun zeihmanh lo khi kan si timi khi a chim. Cun Pathian muisam ti tikah khan Pathian muisam cu zei thengte khi dah a si timi kha vei van purhdah deuh ah khan cun zei kan ti lai minung nih cun Pathian muisam keng kan van ti fawn. Nain kan muisam le ai dang dih hoi. Asinain Baibal ca khattelei ah kan hmuhmi cu Pathian nih amah muisam loin Pathian nih talent an kan rak pek cio. A cheukhat hlasak thiamnak, a cheukhat thawngṭha chim thiamnak, a cheukhat teaching ti bantuk in a si. Cucaah cun kan chim duhmi cu bantuk kan chim kan rel tik zongah khin Pathian nih an kan pek ning talent ning cio amah muisam lawhnak khi a rak si timi te khi Pathian bia he pehpar in khan ka van chim duh ṭhan tami a si. Le Hi kan biaruahnak chungah hin cuti si ahcun kan van lut colh lai i hika hin ka, ka, ka ṭialmi hi slide 18 a si i hi 18 hi tling tein kan zoh a si ah khan cun keimah nih Baibal hitihin a si rua tiin Bible study te pawl mah hi Bible mah hika chung hika chung ah hin ka study mi chungin ka rak study chungin ka lak mi chungin mah hihi hei ka rak ṭial mi a si le mah kha tutan he khan a van tong caah khan mah hihi ka van zohchunh ṭhan i ka van share lai ka van ti ka van share nak a si le. Cucaah Pathian pennak kan ti tikah a cheukhat nih cun nun chung lio kan nun chung te ah Pathian zei kan ti lai Pathian muisam kan lawhnak kan ti lai maw hmelchunhnak a si. Pathian kan zumh tikah cun born again kan si tikah cun a nawl kan ngai kan i tangdor Khrih nun muisam te kha kan van nei cu tikah pakhat kan nun lio te Pathian muisam kan kennak a si. Ti bantuk cu khua cun a cheukhat nih vancung pennak timi the kingdom of God timi bantuk pawl cu vancung ah va co ding ti bantuk vancung ah a si te lai ti bantuk kha si caah khan hika hin a hram a thawk in a dongh tiang atu van ngai mi nih hin van ngai u law hi ka van chim duhmi te hi a lamkip in kan van fiang ko lai tiah khan ka van ruah i bia nek nawi kha ka van tenh ti lai lo atu cu hika hin ka ṭial ning te tu nih hin ka van rel lai. Thih hnu le thih hlan pennak, thih hnu ka van ti a pakhatnak ah hin thih hnu ka ti i tahchunhnak thih hnu afterlife timi Pathian pennak cu zeidah a si timi kan zoh hna lai. Thi le sa nih cun Pathian pennak cu an co kho lo a ti First Corinthian chungah kan hmuh. Thi le sa nihin kan nunnak nih hin Pathian pennak a co kho lo a ti. Cucaah cun mah cucu vancung pennak kha a chim. A pahnihnak ah Jesuh nih miding mi hna nih nan caah timhciami pennak kha an co lai tiah a ti. Kha Matthai chungah kan hmuh hoi. Le hi nih hin kan thih hnuah Pathian he zungzal nunnak kha a chim duhmi a si. A pahnihnak ah hika hin van langhter ka duhmi cu thih hlan, atu, current, le sih Pathian uknak tangah kan nun lio caan he ka van langhter duh. Jesuh nih Pathian pennak cu atu ah vawlei ah a um i a cawlcang tiah an kan cawnpiak. Tahchunhnak ah, pakhatnak, Pathian pennak cu nun chungah a um. Pathian pennak cu nan chungah a um, nan lakah a um timi kha Luka 17 chungah an kan cawnpiak. A pahnihnak ah Jesuh nih pennak cu a nai cang tiah a ti. Mark a ngan pakhat a hme 15 chungah kan hmuh ṭhan. A sullam cu mi pakhat nih Pathian a zulh tikah silole Pathian lam in a nung. God rule in, God way in a nung, Pathian duhning in a nung. Pathumnak ah Pathian nih an thinlung le an nunnak a uk. An nun lioah pennak chungah an um cang. Cucaah a phi cu thih hnu ahcun Pathian pennak cu Pathian he zungzal umnak inn a si. Thih hlan ahcun naa ngaihchih, na zumh i Pathian duhnak ningin na nun tikah pennak chungah na lut. Na nunnak ah Pathian uknak cu atu in ai thawk timi kha mah kha kan nun lio le kan thih hnu vanram kai hnu ah Pathian pennak timi kha ka han Baibal cacang nih a van langhtermi first step nak ah ka van langhter duhmi a si. Cuti si ahcun hika hin Khrihfabu dangdang, zumtu dangdang cio nih an hmuh ning dan kan van zoh hna lai. Evangelical Protestant nih zeitindah an hmuh? Thih hnu le thih thih hnu le atu lio nunnak ah Pathian pennak timi zeitindah an hmuh? Thih hlan ahcun na hrin ṭhan tikah pennak chungah na lut a ti. Na hrin ṭhan tikah pennak chungah. Hika zawn ah hin Pentecostant, Protestant te pawl ah hin cun Baptist zong ai tel i UPC te pawl zong ai tel. Nain Baptist i pennak a zumh ning detail deuh kha a hnu cem ah khan a tanglei cem ah ka van langhter te lai. Le a pahnihnak ah Jesuh cu na nunnak bawi ah a cang tinak a si. A pathumnak ah na thinlung aa thleng, Thiang Thlarau in na nung cang. Thih hnu ah cun zeidah a si ti si ahcun Jesuh na zumh ahcun Pathian zungzal pennak chungah na lut lai. Pahnihnak, khamhnak cu zumhnak thawngin, vel thawngin a si. A biapimi main point cu pennak cu na lungthin chungah atu in aa thawk i a hnuah vancung ah a tling. It is complete in heaven. Mah khakha evangelical Protestant pawl nih kan zumh ning Pathian pennak thih hlan le thih hnu kong a si. Le Catholic nih an hmuh ning kan zoh si ahcun atu le hmailei pahnih asinain Khrihfabu the Church he fek tein aa pehtlai. Annih nih cun pennak timi kha Catholic nih an hmuh ning in cun the Church kha an focus deuh. The Church he ai pehtlai deuh. Thi hlan ah zeitindah an hmuh? Tipil innak, zumhnak le Jesuh hnu zulhnak in pennak chungah na lut lai ti a si. A pahnihnak point ah Khrihfabu cu vawlei cung Pathian pennak hramthawknak ah hmuh a si. Pathumnak zaangfahnak, sacrament le nawlngeihnak nun ngeih cu aa telmi a si ti kha si. Thih hlan ah. Thih hnu ah zeitindah luhnak tling cu vancung ah a cang an ti ve. Thiannak cu pennak tling luh hlan ah a cang kho ti kha an zumh hoi. Annih kha Catholic nih a biapimi ruahnak ruah dingmi a point Catholic zawn kan zoh a si ahcun Khrihfabu cu pennak hram a thawknak a si ti kha si. Annih cu Khrihfabu the church timi kha hika zawn te hin an van focus mi a si. Vancung cu a tlingmi a si. Khate kha the church kha Catholic nih an van zumhnak ah a hrampi deuh ah an van chiahmi a si. Orthodox Khrihfabu nih zeitindah hi pennak an hmuh ve thih hlan le thih hnu? A pakhatnak ah thih hlan ah thlacamnak, ngaihchihnak, sacrament le chunglei thlennak thawngin pennak cu a um cang nain a um rih lo an ti. A um na a um cang nain a um rih lo ti khin an ti. Thih hnu ahcun a ra laimi chan ah Pathian he tling tein a um te lai tiah an zumh. A biapimi main point a main point cu pennak cu atu ah Pathian nunnak ah i telnak a si timi kha Orthodox pawl an zumhning a principle a si. Lutheran nih an hmuhning zeitindah si ve ti si ahcun evangelical he khan ai lo natein Pathian nawlngeihnak kha biapi deuh in annih kha an van chiah. God's, God, God's sovereignty kha a biapi deuh in khan an van chiah. Thih hlan ahcun Pathian nih Thiang Thlarau thawngin atu ah na nunnak a uk ti kha a si. Thih hnu ahcun zungzal pennak cu thawhṭhannak ah a donghnak tlinnak a si ti a si. A biapimi ruahnak cu pennak cu atu le a zungzal in a ukmi Pathian a si ti kha a si. Le hi bantuk kan chimmi hitin kan van ti ahcun ai lo kum hi cu kan ti lai. Asinain zumhnak timi cu bia ai lo dengmi a lo natein kha ban ai rak lawh lomi te nih khan zumhnak cu bu kha a ṭhen ko. Le cucaah cun a bia umkal dan tete khi rak biapi tuk i a ca in ṭha tein ṭhen lo ah khan cun bia in chim sawh ah khan cun cawhpolh kha a fawi tukmi kha a si. Jehovah Witness nih zeitindah an hmuh ve ti si ahcun thih hlan ahcun vancung pennak ah hi tingkhat le thong 40 le thong li lawng hi an lut lai timi kha Jehovah Witness nih khan cun an zumhmi kha si Revelation chungah khan kan hmuhmi. Midang cu vawlei paradis ah zungzal nun awk ah an i tim. Annih cu vanram a um lo ti kha an zumhmi kha si. Tingkhat le thong 44 lawng he an lut lai timi kha a si. Kha tingkhat le thong 44 kha cu van explain ah khan cun tampi van chim ding kha a um i kha vial khan van si ko seh law thih hnu ah zeitindah an zumh? Zumtu tam deuh cu Pathian Pennak uknak tangah vawlei ah an nung lai ti kha a si. A biapimi ruahnak mi vialte vanram kan kai dih lai lo. Pathian Pennak nih vawlei hi a uk lai ti kha Pennak kongah Jehovah Witness nih an zumh ning a si. Seven Day Thih hlanah Jesuh zumhnak in Pennak chungah luh. Nawlngeihnak nun in nun. Thih hnuah Pennak tling cu Khrih a rat hnuah a ra lai, a tling lai ti kha an zumh ve ning kha a si. Le non-denominational Christian ti hi sile kannih Laimi zong ah hin Chin miphun zong ah hin bu lo bu ti bantuk phunphai hi pakhat pahnih cu kan um ko rua. Bu lo bu nih teh zeitindah an zumh ve ti si ahcun bu chungtel a si lomi Khrihfa kan ti lai cu non-denominational cu mi tam deuh nih an zumh. Zumhnak thawngin atu pennak chungah luh zumhnak thawngin a pahnihnak a point cu thih hnuah vancung ah tling tein luh timi kha an zumh ning a si. Pathian Pennak kong Baptist kan zumh ning Thi hlan ah aa thawk atu nunnak ah Baptist pawl nih an cawnpiakmi cu Pathian Pennak chungah na luh tikah ngaihchihnak nun na nei lai, Jesuh Khrih na zumh lai, Thiang Thlarau thawngin hrin ṭhan an si lai timi kha Baptist nih an kan cawnpiakmi a si. Mah cucu Johan a ngan pathum, hme pathum ah na hrin ṭhan lo ahcun Pathian Pennak kha na hmu lai lo. Na hrin ṭhan lo ahcun Pathian Pennak chungah na lut kho lai lo timi kha a si. Mark a ngan pakhat chungah cun Pathian Pennak cu a nai cang. Nan sualnak kha mertak hna u law zum u timi a si. Mah cucu thih hlan ah thih hlan ah a si. Cucaah Baptist caah pennak cu na lungthin chung in thlarau lei in aa thawk. Pathian uknak tangah na nung. Pathian uknak tangah na nung. Nangmah duhning in na nung lo. Pathian uknak tangah Paul nih a chim lengmangmi bia kha a si. Jesuh cu Bawipa a si tiin na zulh. You follow Jesus as Lord. Cun hihi hi hmun kong a si lo, pennak kan timi hmun kong a si lo. Atu kan nunnak a ukmi Pathian kong a si. Mah kha, kha pennak timi kha khi a hmunpi ah khin kan ruah ding a si lo timi te kha kanmah chungah a um Pathian kan chungah a umnak te kha a si timi te kha Baptist cawnpiaknak a si i a pahnihnak thih hnu ah zeitindah Baptist nih an zumh? Baptist pawl zong nih pennak cu a dih tikah a tling lai tiah an zumh. Pakhatnak zumtu cu a thi i Bawipa sinah a kal. Cun Jesuh a rat ṭhan hnu a zungzal pennak a dirh tikah timi kha thih hnu ah an zumhmi a si. Mah cu hmailei pennak a si. Cu chungah hrambunh in Baibal Second Timothy chungah kan hmuhmi cu Bawipa nih him tein a vancung pennak chungah a ka luhter lai. Matthai a ngan 25 chungah cun nan caah timhpiakmi pennak kha co ko u ti kha si. Cucaah Baptist pawl nih an zumhmi cu hrampi principle cu atu in pennak chungah nan hram naa thawk cang. Thih hnu ah a tlinnak na hmuh lai timi kha si. Atu vawlei kan nun lio tein hin pennak cu kan tinco cang. Zumtu born again a simi nih cun cu kan tinco tikah cun kan nunnak kan zeizong vialte kha ai thleng dingmi kha a si. Kan nun lio hrimhrim ah khan Khrih nun kha kan muihmai kha kan nunnak ah siseh, kan ziaza ah siseh, kan holhrel ah siseh, Khrih nun kha kan nun lio te khan a lang ding kha a si. Mah cucu Pathian pennak, Pathian nih an kan pennak i a result cu a si. Baptist cawnpiaknak Khrihfa pakhat cu Sualnak chungah a tla kho, sihmanhsehlaw sualnak chungah a nung kho thai lo mi kha si. Atu sualnak kong an kan cawnpiak lengmang mi cawnpiaktu cheukhat nih pakhat khat na sual si ah khan cun hell ah na tla lai ti bantuk te pawl hna kha direct direct in mi chingchoh bantuk, cun nawl ngeinak a neimi bantuk in hro le cer bantuk phunphai in ṭhihpheih bantuk in cawnpiaktu kha an um tawn. Asinain cawnpiaknak dik taktak cu hika hin sihmanhsehlaw sualnak chungah a nung kho thai lo timi kha si. Zumtu taktak nih cun zumtu taktak nih cun harnak chungin zuamnak a nei lai. Thiang Thlarau nih a bawmh ṭhan hna. A tlu kho, tukforhnak chungah a tla kho. Sihmanhsehlaw sual ngaihchihnak a ngei ṭhan lengmang. Cu nun khuaruahnak cu zumtu born again a simi hna nih cun an nei cu nun cu. Asinain sualnak chungah nuam tein asiloah zungzal in an nung kho lo. An tlu ko natein zungzal cu bantuk dirhmun ah nuam ngai tein an nung kho lo. An nunnak ah khan dawnkhantu, dohtu, nuamh lonak ti bantuk kha bantuk tete feeling tete kha a um peng. Zeiruangah pakhatnak Thiang Thlarau nih sual a phawt. A pahnihnak Pathian nih a fale a chimhhrin hna. A pathumnak a donghnak ahcun an i ngaihchih. Baptist nih an chimmi cu khamhmi nih cun an sual ko lai, asinain cuka ahcun an um kho lo ti kha si. Cucaah cun khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo timi te pawl khi once saved, always saved, if you were truly saved ti kha si. Khamhnak truly saved na rak si ko cangah khan cun khamhnak kha cu a tlau kho lo. Na, kan sual zongah kan tluk ṭhan lengmang zongah khan truly saved tu kha kan rak si lo balte ahcun mah kha kan kan khamhnak kha a tlau khomi a si. Mah cucu atu pennak le sualnak kong he pehpar in khan khamhnak zong kha ai van pehtlai chih dih tlawmpal te ka van pehtonh chih dih. Zumtu dik, zumtu deu le cawnpiaktu dik le a deu kan van ṭhen cang lai. Baptist cawnpiaknak cu hitihin a tawinak in chim khawh a si. Zumtu taktak hna, true believer kan ti lai. Zumtu taktak hna cu hika lei kap te a nakmi an ka van ti. Sualnak a tuah ko lai, harnak a tong kho men, sihmanhsehlaw ai ngaihchih lai. Cun caan karlak ah aa thlengmi nunnak a langhter lai. A nunnak ai thlennak a langhter lo i amah ning tein a si peng ko a si ahcun cu bantuk minung cu zumtu taktak an si lo, Pathian ka zum an ti ko zongah. Hika le hin zum lotu, zumtu hmaan lo, false believers, kan zumh tiah an chim ve. Jesuh Khrih na zum maw? Ti bia kan hal. Khah, tahchunhnak ah nihin ni ah Chinmi cu kan nu le kan pa chan, kan pupa chan in kan Khrihfa an rak si tikah kannih zong Khrihfa kan si cio ve. Cucaah cun biahal ding a ummi vanram na kai la maw, hell dah na tlak lai ti bantuk biahalnak te hna khi hei um le ahohmanh nih theih a si lo. Kanmah le kanmah in kan i check ding ah a ṭha cemmi cu Khrihfa cu a min in khan kan rak si cang. Cucaah cun naitan ah ca ka ṭialmi cu IAN Shan, electrician ti bantuk, musician, Christian ti bantuk IAN in a dongmi Shan lakah hin Khrihfa he a deu kan tam cem lai ka ti. Technician an si ahcun a thiammi bak kha technician an ti ko hna. Electrician an si ahcun a thiammi bak kha electrician. Christian kha cu vei a deu kha kan rak tam tuk. Le hi dirhmun ah kannih Chin miphun cu Khrihfa kan si cang. Kan chuahka tein. Cu tikah Pathian na zum maw ti cun zum tiah kan chim ko hnga. Natein mah cucu zumtu hmaan true believer maw si false believer dah a si timi cheknak cu ngaihchihnak nun a ngei lo, a nungmi a si lo. Pathian uknak kha a hlawt. Pathian i a rule, Pathian i a uknak kha a duh lo. Pathian uknak kan timi chung a rule chungah khan cu pawl, cu pawl, cu pawl cu tuah hlah timi pawl kha tampi kha kha tangah khan a um. Mah cucu tuah timi pawl, na innpa va daw ti bantuk, kha bantuk tete kha a tawinak in Pathian uknak kha a hlawt. Le a tang bik ahcun nawl ngeih lonak he nun le thlen duhnak ngeih lo a si. Kha bantuk nawlngeih lonak le thil sual tuah duhnak khan ai ṭhen duh lo. Kha a tuah pengmi cungah khan ai nuam ko le a zei a poi lo. Cu bantuk minung cu kan si maw? Kha bantuk minung kan si ah khan cun bei false believer timi chungah khan kan lut lai. Mah cucu vancung na kai lai maw kai lai lo ti bantuk ah khan a ka kai lai Pathian ka zum ti khan cun a chim fawi te. Sinain kan nunnak taktak ah sualnak kan tuahmi ah bad feeling kan ti lai maw? Kan nei maw? Asiloah zei poi lo in dah kan um ko? Pathian bia ngaih duh lo le cawnpiaktu pawl zei rel lo in dah kan um salam ko? Aw, kha bantuk vialte kha false believer chungah ummi an si. Cucaah hi hna hi Cathiang nih Pathian Pennak chungah an lut lai lo tiah a timi hna an si. Na nunning nih Khrih ta na si taktak le si tak lo kha a langhter timi kha si. Kanmah nih cun Khrih ta kan si kan ti zongah khan kan nunnak nih khan a langhter cang. Cucaah cun Pathian Pennak timi chungah khan kan van kir ṭhan a si ahcun Pennak kha vawlei pennak, vawlei kan nun chung zongah pennak a um i kan kha kan nun lio te ah khan born again kan si ah khan cun kan nunning, kan biachim holhrel zeizong vialte kha ai thleng ding a si. Cucu ai thlen ṭung lo a si ah khan cun kan nunning nih khan ahoho kan si timi kha a langhter ko. Mah kha Bible biblical nih ningcang tein an kan an kan cawnpiakmi si i true biblical teaching nawl a ngai lomi cu Pathian pennak chungah an lut lai lo. Thlennak um loin sual ngaihchih loin a nungmi hna cu khamh an si bal lo tinak a si ahcun a hmaan timi kha a si. Biblical, true biblical teaching. A dikmi Baibal cawnpiaknak cu nawl a ngai lomi cu Pathian Pennak chung an lut lai lo timi kha si. Mah cucu nihin ah Siavan ram uk nih a van chimmi kha a si. Thlennak um loin sual ngaihchih loin a nungmi hna cu khamh an si bal lo tinak a si ahcun a hmaan timi kha si. False teaching, pastor an si ah, evangelist an si ah, false teaching pawl nih zeitindah an cawnpiak hna? Khrihfa nih sualnak an tuah caah pennak chungah an lut kho lai lo. Van le vawlei pennak ah ka ti. Hika zawn ah hika zawn ah hin Bible Hrilhfiahnak nih a van chim duhmi cu Khrihfa nih sualnak an tuah caah pennak chungah an lut kho lai lo timi kha nihin ni caan ah saya cheukhat pawl nih khah kuak le zu kuak zu te pawl nih cun sualnak na tuah ahcun vancung na kai lai lo cu kha ba ngia kan ti colh hna. Cucaah cun kha sualnak timi kha a cung i zumtu hmaan le zumtu hmaan lo ah khan van ṭhen ding kha a si cang ka timi kha a si. Hi zawn te hi Siavan ram uk zong van van hal tuah ka duh ngai ka rak timi te kha a si. Kha Khrihfa nih Khrihfa nih ti si cu a bia khi ṭha tein kan ngaih si ahcun sualnak an tuah caah pennak chungah an lut lai lo ti, ti kha si cu. Cucaah cun kha Khrihfa ai timi kha sualnak a tuahmi kha born again a si ko bu tein sualnak a tuahmi a si ahcun zumtu ṭha true believer a si ahcun kha a tuahmi chungah ai nuam peng lo, ai thlen caan a um te lai. Sinain a tlu kho. Ahohmanh perfect kan um lo. Asinatein zumtu hmaan lo taktak a si ah khan cun thil a tuahmi kha stop loin consistently tein pehzulh tein a tuah peng ko ahcun mah khakha zumtu hmaan a si ti lo. Cucaah cun cu bantuk pawl cu Pathian Pennak chungah an lut taktak lai lo. Cucaah cun hika zawn te khin van ṭhen i van hal ka duh ngaimi cu nawl ngai lomi hna nih Pathian Pennak chung an lut lai lo timi hi born again a si komi pawl khi dah an lut lai lo asiloah born again a si lomi si ve ko ṭung i Khrihfa ai timi khi dah timi kha clarify ṭha tein a hliah cang kha van ṭhen khawh kha a hau ka tiin khan ka hmuhnak zawn kha a si. Cun Paul pawl nih an cawnpiaknak cu a hmaan lomi le Baibal he ai tlak lomi Khrihfa hna cu velngeihnak thawngin khamh an si, ziaza tlamtling in a si lo an ti. A hmaan lomi le Baibal he ai tlak lomi Khrihfa hna cu velngeihnak thawngin khamh an si. ti kha a si. Velngeihnak thawngin khamh an si ti bantuk ziaza a tlingmi ahohmanh kan um lo ti bantuk in khan an ti. Le khaka zawn kha a bia umdan kha ṭha tein bia kan kheh khawh lo si ah khan cun mi pakhatkhat nih kha bantuk bia ti kha vik a van chim tikah cu a word a hmanmi te cu a hmaan ma hmaan lo ti ṭha tein kan thleidan khawh lo, kan tlaih khawh lo ah khan cun hallelujah, amen ti zong khan kan ti khawhmi kha a si ko. Nain Bible biblical teaching ning taktak tein a si maw timi kha mah kha Khrihfa a simi hna nih khan tungtat i tlaih khawh kha a hau lengmangmi kha a si ve. Bible reference ah Bible nih a chim taktakmi cu timhcia tein ngaihchih loin nawlngaih lonak nih mi pakhat khamh a si lo tiin a langhter. Hi bantuk hi bantuk caang hi bantuk cacang hna hi an um taktak i cu hna cu First Corinthian a ngan paruk miṭhalo nih Pathian pennak cu an co lai lo. Galati chungah panga chungah cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak kha an co lai lo. Cu bantuk a tawinak an ka van lakmi a si. Miṭhalo hna timi khaka chungah khan tampi a uat a um sinain a tanglei ka van langhter ṭhan te lai. Efesa ngan panga chungah ahohmanh hlen hna hlah seh, nawl a ngai lomi nih cun pennak cu an co lai lo timi kha si. Ka nawl a ngai lomi nih pennak an co lai lo. Cu nawl a ngai lomi cu zei bantuk pawl dah an si a tanglei ah van fiang deuh te lai. Cucaah cawnpiaknak hrimhrim cu Baibal ningin a si timi kha si. Paul teaching Paul nih an kan cawnpiak ning kha kan van zoh cang lai, kaan fiang deuh in. Hika hin Paul nih nawl a ngai lomi, a ding lomi, ai ngaihchih lomi nunning nih Pathian pennak an co lai lo tiah a cawnpiaknak cacang taktak hna cu an si. Hi hna hi pastor te nih an chim tawnmi hna an si. Paul nih a fianh bikmi bia. First Corinthian chungah fiang deuh kan chim si ahcun a ngan paruk chungah miṭhalo nih Pathian pennak cu an co lai lo ti kha nan hngal lo maw? Nu le pa sualnak a tuahmi hna siseh, siasal a biami hna siseh, nu le pa sualnak a tuahmi hna siseh, i hlengter hlah u. Nu le pa sualnak a tuahmi pa le mifir le mihekau le zu a rimi pa zong nan si lai lo. Mihrut le mifir zong nih Pathian pennak cu an co lai lo, a ti. Cucaah cun hika hin Pathian pennak co timi van kha cu um rih seh, vawlei hrimhrim ah khan Pathian pennak timi cu Pathian muisam keng in khan van nun kha a si cang. Cucaah nu le nu sualnak, pa le pa sualnak tite pawl, mi dehcawh va hman tite pawl, vai mifir hei tite pawl, zu a rimi ti bantuk, a hakkaumi ti bantuk, kha bantuk te pawl hna kha an nunnak ah khan Pathian muisam an keng ti lo, Pathian thlarau an i ngeih lo kan ti lai maw? Kha bantuk kha a si. Le mihrut hika hin mihrut zong nih Pathian pennak an co lai lo a ti. Le tahchunhnak ka van lak tuah lai. Nizan ah hika hin nizan ah ka page ah pakhat ka kawipa ka block le mah ka kawipa cu hawikom ngai ṭha hawikom te khi kan rak si ko. Nate nainganzi kong ah khan phundang deuh khan a ka hmuh i amah a zumh ning kha phundang te si ko. Kei ka standpoint kha phundang te si ko. Natein mah kha zei kan ti lai ca a ṭial tik paoh ah khan biachia kha lawng te kha a ṭial cang. Biachia kha lawng te kha a ṭial. Khuachia cu kha bangia ti bantuk phungphai rumro khan a ṭial peng cang. Kha tikah khan nizan nai ah siahrem mang he bia kan i ruah i a timi cu anmah ca zong ah ṭha lo kha bantuk cucaah cun ka delete a hei ti le ka hei block na hei ti le cucaah cun ka ruah lengmang ve mi cu minung hi an kan an kan hnawhsiat lengmang mi hmai kar kan hlan duhnak ah kar hlang kho lo an kan ka hleng an kan phelh lengmang mi kha cu hei zei kan ti lai kaltak diam social media si cun block diam ti bantuk zong khi ṭhatnak um ko rua dah ka ti. Le cucaah cun kha ka kawipa kha hruh bia rumro kha online ah a chim cang. Cucaah cun ah mah hihi ka page ah hin ka block lo si ahcun amah le amah tu hi a mual ai phoh chin lengmang lai le bia ṭhalo le hmurka ṭha lo tu hi a ṭial lengmang lai i mah hihi amah ca tu ah khin a ṭha lo ka ti ruangah khan nizan nai te ah khan vei ka block. Le kha bantuk hna zong kha pennak chungah an lut lai lo a ti cu. Zei ruangah an khuaruahnak le zeizong vialte kha thil ṭhalo lawngte kha an ruat cang. Zu an ri, zu an ding, le kha tikah an khuaruahnak kha Satan nih a uk cang hna. A uk hna i minung a ṭhami zong ahohmanh mitling cu kan um lo ee. Satan hruaitu ṭha deuh ṭha deuh timi zong kha a cuka zawn ahcun ti an ṭhat lonak rumro kha hmuhpiak an si cang. Cu tikah cu bantuk minung hna nih cun zalong tein zeihmanh mah le mah i control-nak um loin an lungchuak paoh kha hruhru hranghrang in ca an ṭial tikah an hruhnak an i langh lawng si loin mah khakha pennak kong he kan van chim duhmi cu hi vawlei kan nun chungah kan nunnak kha Pathian duhning tein kan i penter dingmi a si. Pathian duhning kan i penter tikah cun Zeidah a si ti ahcun biachia kha chim kan duh zongah kan i control cang. Khakha kha nun kha a si. Cucaah cun mihrut zong pennak chung an lut lai lo a ti tikah khan an nun chungah khan kha bantuk Pathian pennak ah an luh khawh, an lut kho ti lo. An luh khawh lo ruangah an duhmi an siaremmi paoh kha an ṭial an chimnak kha a si. Mah cucu Paul nih mihrut zong mifir zong Pathian pennak cu an co lai lo a timi kha a si. Le hika zawn ah hin van peh deuh ka duhmi cu nihin ni caan ah US kong a si ahcun nu le nu, pa le pa same-sex kong ah kan ti le Bible nih a duh lo ti kan ti le natein a hmaan ko mah khakha a hmaan lo kan tinak a si lo. Natein kan nunnak cio kha kan i check ve a hau. Kha pawl lawng kha maw vei Pathian nih a duh lomi minung an si. Pathian duhnak pennak chungah a lut lomi cu kha bantuk minung lawng kha maw an si. Pathian nih a duh lomi sualnak cu a tampi. Pathian pennak chungah a lut kho lomi hi vawlei kan nun chungah. Naitan ah Siavan ram uk ka rak interview ka rak tuah lio a chimmi cu Aw, Khrihfa kan sinak ah ar party cu zumtu lei an sinak ah an strong deuh ko ee ti. Asinatein Khrihfa mi hna nih kan baumi cu kan strong point lawng kan zoh i weak point kan zoh ti lo a ti. Cucaah cun Samaria miṭha pa nih cun amah ca lawng kha zoh loin a weak mi pa kha a thazaang a dermi pa kha a zoh i a va khamh, a zawn a ruah. Kannih cu kanmah Khrihfa nunnak culture zumhnak a si timi lawng kha doctrine bantukin kan i tlaih i Lettuih in Khrihfa nunnak ah a si takmi chungah khan kan kalpi ti lo kha bantuk weak point ah khan kan bau ee timi kha rak chimmi kha a si. Cucaah cun sualnak ti tikah hin nu le nu, pa le pa sualnak lawng kha kan puh hna le kha kan puh hna riri in khan kan chimrelnak bak in khan kan sual cang. I kan hmurka kan leidang a chuakmi kha kan sual cang. Le ka chim ṭheo tawn. Hihi cu biaknak cu biaknak ning tein kal ding. Biaknak cu biaknak ning tein kal ding. Kanmah kan pum kan mipum tu kha zeitindah kan i ven? Pathian pennak le Pathian duhnak chungah kan um maw timi kha a biapimi a si. Annih pawl kha cu US ram ah 1% hrawnghrang te lawng an si. An lungre theihpiak ding a si lo. Khi nak in khin a zum lomi sualnak tam tuk vawlei cungah vei anmah LGBTQ le same-sex marriage pawl lesbian pawl khi chim loin vawlei cung i a nungmi pawl paohpaoh nih hin sualnak a phunphun kan tuah dih. Le kan Pathian pennak chungah kan luh khawh lonak tete, kan i ukter khawh lonak tete, Pathian muisam nikhat hnu nikhat lang lo, lo dingin kan nun lonak tete kha tete kha a rak tampi. Cucaah cun hi pakhat lawng khi kan zoh awk khi a si lo i ti khi ka hei poih awk tawnmi khi a si. Le a tangah Paul nih minung sining kha a ṭial i fiang tein ralrin a pek hna. Galati a ngan panga chungah minung sining nih a tuahmi thil cu a fiang ko a ti. Kho ka van ti ṭhan i mah kha atu i a cunglei i First Corinthian ta kha a van lak ṭhanmi kha si. Minung sining nih a tuahmi cu thil cu a fiang ko a ti. Cu bantuk thil a tuahmi hna cu Pathian pennak kha an co lai lo tiah a ti. Cucaah cun Baibal ca nih ṭha tein a chim ko. Cu bantuk thil a tuahmi hna cu ti tikah mah khakha siavan ram uk nih a chim lengmangmi kha zeidah a si ti si ahcun ka van langhter duhmi cu Nawl a ngai lomi cu Pathian pennak ah an lut lai lo ti bantukin Baibal ca caang direct in khin a um lo natein khin Baibal cacang nawl a ngai lomi cu aho pawl dah an si ti cun Pathian nih nan tuah lai lo hi pawl hi sualnak a si timi atu First Corinthian chung ta te pawl kan hmuhmi vialte hi nu le nu sualnak an si zongah mah cu Pathian nawl ngai lomi an si. Le kha bantuk in khan mifir an si zongah fir a ṭha lo. Le kha bantuk pawl kha an fir ko, an nunnak kha khan fir ko si mah kha Pathian nawl ngai lomi an si. Mah kha nawl a ngai lomi cu Pathian pennak chungah an lut kho lai lo, an i nunpi kho lai lo ti lengmang mi kha si. Bia, bia, biafang biapi cu tuahsernak a pehzulhmi minung tinak a si. Kha. Pathian pennak chungah lut kho lai lo timi taktak hna cu zeidah an si ti si ahcun zumtu le zumlotu timi te kha vei kan thluak ah kan chiah peng a hau. Le zumtu zong nih sualnak te cu kan tuah caan um ko lai nate khan kan tlu ko lai nate kan tho ṭhan lai. Aw, hi thil ka tuahmi a ṭha lo hi teh, hi bia ka chimmi hi a hmaan lo hi teh timi te khi zumtu nih cun Pathian nih thlarau nih hngalhnak maw hi thil hi a ṭha a ṭha lo timi te khi conscience an kan pek ṭhan lengmang ko. Kha tikah a ṭhat lo tikah a ṭha lo ti kan a fiang ṭhan tikah khan a ṭha lo tin khan vei kan i let ṭhan kan ti lai cu. Kha bantuk te khan thil a um i zumlotu taktak hna nih cun Pathian kan zum kanmah Laimi chung in ti ko sih miphun dang cu um ko seh. Kanmah Laimi cu Khrihfa kan i ti dih sanatein zumtu le zumlotu cu zei in dah a lang timi kha a cungah ka van langhter cang i hika zawn ah a tang bik tlang ah a fiantermi cu biafang biapi tuahsernak lei ah a pehzulhmi nunning tinak a si ti a si. Thil ṭhalo hi hika i thil fir tahchunhnak ah thil fir hi a ṭha lo ti kan theih. Zumtu nih cun aw thil a fir lo voikhat a fir lo a ṭha lo ti le a tuah ti lo. Natein Pathian a zum taktak lomi, born again a si taktak lomi nih cun kha thil a firmi kha ai lawm ko, a poi ah a chia lo, a tuah chih peng ko, a tuah peng ko, a tuah peng ko. Mah kha zumtu dik le dik lo kan i dannak a si i cu bantuk minung hna nih cun an thil tuahmi kha an nunnak ah khan an pehzulh peng timi kha a si. Mah cucu Paul teaching chungah kan van hmuhmi a si i hika hin Paul nih nawl a ngai lomi timi biafang kha direct in a hman. Efesa panga chungah zeicahtiah nu le pa sualnak a tuahmi le a thurhnawmmi paoh cu Khrih le Pathian Pennak chungah ro a ngei lo. Ahohmanh nih hlen hna hlah seh. Hi thil hna ruangah hin Pathian thinhunnak a chuak, nawl a ngai lomi fale cungah, a ti. Cucaah cun nawl a ngai lomi fale cungah timi hi nawl a ngai lomi cu Pathian Pennak chungah lut lai lo ti kha a si lo ti khan direct in a chim direct in khan Bible cacang ahcun first sentence ahcun ai ṭial lo na ti khan conclusion ah khan Paul nih khan cun wrap up a van tuah dih. Vei, a van khawmhsut dih. Cu bantuk, cu bantuk, cu bantuk sualnak pawl, sualnak pawl a tuahmi pawl vialte cu Pathian nawl ngaimi an si lo. Cu nawl a ngai lomi fale cu Pathian thinhunnak kha an chuahter a ti. Hika ah hin Paul nih a pehtlaih roco lo, nawl ngai lo fa, fale tiin a ti. Cun Paul nih ralrin peknak kha a chim ṭhan. Kolos chungah nan chung i a ummi via vawlei thil hna kha that dih hna u a ti. Paul nih ralrin peknak Kolos ah ṭialmi a si. Cu hna ruangah cun Pathian thinhunnak cu nawl a ngai lomi hna cungah a tlung lai a ti. Nawl a ngai lomi hna cungah Pathian thinhunnak cu a tlung lai a ti. Nawl a ngai lomi hna cu nawl an ngeih lo tikah Pathian duhning in an nung ti lo, Pathian muisam an keng ti lo. Cucu Pathian pennak chungah an lut ti lo timi kha Siavan ram uk nih khin a van chim tawnmi khi a si. Cucaah cun mah khi a theih khi a van har pah in khin ka ruah. A theih khi har pah in khin ka ruah. Cucaah cun atu zan ah hin khi nawlngeihnak nih zeitindah a van cover viar timi khi ka van langhter duhmi si. Asile donghnak lei ah nawl ngai lomi Pathian pennak chung an lut lai maw? Conclusion zumtu taktak hna nun true believer nih cun sualnak tuah ko lai sihmanhsehlaw ngaihchihnak nun a ngei lai. Jesuh Khrih kha zumh cun caan karlak ah aa thlengmi nunnak langhternak kha a nei lai transformation transform mi minung kan si lai. Thlarau thawngin hrin ṭhan kan si lai. Johan a ngan pathum chungah nan hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chung nan lut kho lai lo. Cu nun na ngeih lo ahcun a fiangmi cu you are not truly saved, hrin ṭhan takmi na si lo tinak a si. Zumtu hmaan lo hna nun cu kan zumh ti ahcun kan chim ve ko. Sihmanhsehlaw ngaihchihnak nun ngei loin pehzulh tein kan tuahmi thil kha kan tuah i kan nung. Pathian uknak tangah kan um duh lo. Pathian kha a nawlbia kan hlawt, zei ah kan rel lo. A nawlbia kan ngeih lomi kha zei rel lo si. Nawl ngeih lonak he nun le ṭhen duhnak kan ngei ti lo. Vawleicung thil kan tuahmi cungah khan kan i nuam i khatakhan vawlei Satan pennak chung tu ah khan kan i nuam cang. Pathian pennak si loin Satan pennak chungah khan kan i nuam. Biblical teaching ning in ngaihchihnak ngeih lo, tuah lo ding timi kha pehzulh tein tuah peng. Cu vialte cawnpiaknak cu zulh duh loin a pehzulh peng tikah cucu Baibal nih nawl ngeih lo a timi cu a si caah a si caah nun lio ah siseh, thih hnu ah siseh Pathian pennak chung an lut kho lo timi kha nawlngaimi le nawlngai lomi Pathian pennak chungah nun chungah siseh, thih hnu ah siseh an lut kho maw timi he pehpar in khan tutan ah mah hihi Saya Van Ram Uk nih a van chimmi te khan keimah nih study ka tuahmi chung he khan ka van chim fian vemi kha a si i tuan deuh ah ka chim bantuk khan ka chimnak a ruang cu False teacher kanmah Chin miphun lak zongah khan kan tampi. Khrihfa na si le sualnak na tuah si ahcun kuak zu le kuak te pawl na zuk le thil sual na tuah si cun hell na tla colh lai ti bantuk kha bantuk kha false teaching a si. Cun nawl ngeih nawl ngai lomi hna cu Pathian pennak chungah an lut kho lai lo tiah Siapa nih a van timi chungah khan kha kha bantuk vialte Baibal nih nu le nu sualnak, pa le pa sualnak ti bantuk te pawl, same sex marriage te pawl, kha bantuk tete pawl tuah i firkhut mi cungah ruahnak ṭhalo ngeih i thil chiakha tuah, Satan pennak in i penter, kha bantuk pawl kha Biblical teaching ei ah an cun Pathian pennak chungah an lut kho lo. An luh khawh lo ruangah kha nun kha an neihnak a si timi kha Bible biblical teaching ei ah in tuzaan ah hin tawite ka van langhter duh vemi a si i si a ngaimi nan dihlak cungah kai lawm. Vial in kan biaruahnak van donghter lai. Ka chimmi tlamtling lomi zong tampi lai a point kha a tawinak tein khin a lakmi kha si ruangah khan siseh law. Thank you. Good night. Mangṭha.